Інга і Андрэй Нарваткіны ўжо 17 гадоў выконваюць няпростую місію бацькоў-выхавальнікаў. Як толькі даведаліся пра існаванне вёскі, адразу вырашылі – гэта іх пакліканне. Па адукацыі абодва педагогі, ды і вопыт выхавання сваіх дзяцей быў. Сложно, всегда сложно. Сложно до тех пор, пока ты не поймешь, что нужно делать. Ведь дети, каждый из них, приходя сюда, у него своя судьба, у него своя трагедия, своя беда. И пока ты нащупаешь, вот, что нужно делать для того, чтобы ребенок открылся, для того, чтобы ребенок стал ребенком. Вообще есть один хороший критерий. Если через неделю после того, как ребенок попал к нам, он говорит уже «мама, папа», значит, мы не зря работаем. Чужых дзяцей не бывае. За гэты час пара выгадавала 24 выхаванца. Цяпер у іх доме васьмёра дзяцей, і ўсе яны нашыя, гавораць бацькі. Мне очень повезло тут жить, и я обрел тут качества, которые бы я не думаю, обрел в других местах. Тут идеальные условия для жизни, то есть и хватает и ласки, и любви, то есть как в обычной семье. У кобрынскай дзіцячай вёсцы зараз 15 дамоў сямейнага тыпу, у якіх пражывае 97 дзяцей. За 25 лет существования детской деревни ее выпускниками стали порядка 400 детишек, которые благодаря любви, благодаря заботе, став выпускниками, обрели уверенность в будущем. Кобрынская дзіцячая вёска – першы праект такога фармату ў нашай дзяржаве. Гэта сістэма разлічана на сямейныя формы ўладкавання дзяцей, якія засталіся без бацькоўскай апекі. І сёння яна функцыянуе ў поўнай меры. Мы очень рады, что этот проект получился. Мы очень рады, что благодаря этому проекту были достигнуты максимально возможные результаты. Сегодня на опыте работы деревни, на тех наработках, которые рождались здесь в процессе работы на протяжении всех 25 лет, выстраиваются взаимоотношения и в домах семейного типа, и в целом реализуется политика по поддержке деток, оказавшихся в сложной жизненной ситуации у нас в государстве. Мы очень рады, что такой проект реализован именно в Брестской области, именно в Кобрине, потому что мы стали в определенной степени брендом. Юбілей кобрынскай дзіцячай вёскі адзначылі ў палаце культуры. Ганаровыя ўзнагароды, лісты падзякі атрымалі 21 супрацоўнік вёскі. Ва ўрачыстасці прынялі ўдзел і былыя выхаванцы кобрынскай дзіцячай вёскі. Тацяна Ігнатавец, Сяргей Мацвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».